Okāsa, okāsa, okāsa. ဘုရားရတနာ တရားရတနာ သံဃာရတနာ တည်းဟူသောရတနာ မြတ်သုံးပါး၊ အမိအဖ အဘိုးအဘွား ဆရာသမား အနန္တငါးပါး၊ အဓိပတိယ အလောင်းတော် နတ်သားကအစပြု၍ ဘုရားတပည့်တော်သည် ကရု ဂါရဝပြုအပ်သော ပုဂ္ဂိုလ် မှန်သမျှတို့၏ သီလဂုဏ် သမာဓိဂုဏ် ပညာဂုဏ် ပါရမီတော်ဂုဏ်တို့ကို ကာယကံ ဝစီကံ မနောကံ ကံသုံးပါးတို့ဖြင့် ရိုသေမြတ်နိုး လက်စိုးမိုး၍ ရှိခိုးပူဇော် ဖူးမြော်မှန်လျော့ ကန်တော့ပါ၏ဘုရား။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. မဟာသတိပဋ္ဌာနသုတ် ပါဠိတော်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Kurusu viharati Kammasadhammannāma gurūnaṃ nigamo. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Uddesa. Ekāyano ayaṃ bhikkhave maggo, sattānaṃ visuddhiyā sokaparidevanāṃ samatikkamāya, dukkhadomanassānaṃ āṭhaṅgamāya, ñāyassa adhigamāya, nibbānassa sacchikiriyāya. Yadidaṃ cattāro satipaṭṭhānā. Katame cattāro? Idha bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Vedanāsu vedanānupassī viharati ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Citte cittānupassī viharati ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Dhammesu dhammānupassī viharati ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Uddeso niṭṭhito. Kāyānupassanā ānāpānapabba. Kathañca pana bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Idha bhikkhave bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā Nisīdati pallaṅkaṃ ābhūsetvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā so sato vā assasati, sato vā passasati. Dīghaṃ vā assasanto dīghaṃ assasāmīti pajānāti. Dīghaṃ vā passasanto dīghaṃ passasāmīti pajānāti. Rassaṃ vā assasanto rassaṃ assasāmīti pajānāti. Rassaṃ vā passasanto rassaṃ passasāmīti pajānāti. Sabbakāyapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati. Sabbakāyapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati. Passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati. Passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati. Seyyathāpi bhikkhave deho bhamākāro vā bhamākārantevaā sīvā dīghaṃ vā iṃsanto dīghaṃ iṃsāmīti pajānāti. Rassaṃ vā iṃsanto rassaṃ iṃsāmīti pajānāti. Evameva kho bhikkhave bhikkhu dīghaṃ vā assasanto dīghaṃ assasāmīti pajānāti. Dīghaṃ vā passasanto dīghaṃ passasāmīti pajānāti. Rassaṃ vā assasanto rassaṃ assasāmīti pajānāti. Rassaṃ vā passasanto rassaṃ passasāmīti pajānāti. Sabbakāyapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati. Sabbakāyapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati. Passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati. Passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati. Iti iccetaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, iccetabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo divā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamatthāya paṭissatimatthāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Ānāpānapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Kāyānupassanā iriyāpathapabba. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu gissanto vā gissāmīti pajānāti, ṭhito vā ṭhitohomīti pajānāti, nisinno vā nisinnohomīti pajānāti, sayāno vā sayānohomīti pajānāti. Yathā yathā vā panassa kāyo paniddho hoti, tathā tathāhaṃ pajānāti. Iti iccetaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, iccetabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo divā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamatthāya paṭissatimatthāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati iriyāpathapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Kāyānupassanā sampajānapabbā. Punacca aparaṃ bhikkhave bhikkhu abhikkante paṭikkante sampajānakārī hoti. Ālokite vilokite sampajānakārī hoti. Samiñjite pacārite sampajānakārī hoti. Siṅghāṭipaṭacīvaradhāraṇe sampajānakārī hoti. Atīte pīte khayite cāyite sampajānakārī hoti. Ussarapassāvakamme sampajānakārī hoti. Gate ṭhite nisinne sute jāgarite bhāsite tuṇhībhāve sampajānakārī hoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyoti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamatthāya paṭicchādimatthāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati sampajānapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Kāyānupassanā paṭikūlamanasikārapabbā. Punacca aparaṃ bhikkhave bhikkhu imameva kāyaṃ uddhaṃ pādatalā adho kesamatthakacacapariyantaṃ pūraṃ nānappakārassa asucino paccavekkhati. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nāḍū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ matthaluṅgaṃ pittaṃ sesaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttanti. Seyyathāpi bhikkhave ubhato mukhaputoli pūrā nānāvihitassa tiyāññassa seyyathīdaṃ: sālīnaṃ vihīnaṃ mukhānaṃ māsānaṃ tilānaṃ taṇḍulānaṃ. Yametaṃ cakkhumā puriso muñcitvā paccavekkheyya, ime sālī ime vihī ime mukhā ime māsā ime tilā ime taṇḍulāti. Evameva kho bhikkhave bhikkhu imameva kāyaṃ uddhaṃ pādatalā adho kesamatthakacacapariyantaṃ pūraṃ nānappakārassa asucino paccavekkhati. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nāḍū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ matthaluṅgaṃ pittaṃ sesaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttanti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyoti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamatthāya paṭicchādimatthāya Aniccito ca viharati na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati paṭikūlamanasikārapabbaṃ niṭṭhitaṃ kāyānupassanā dhātumanasikārapabba. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu imameva kāyaṃ yathāṭhitaṃ yathāpaṇihitaṃ dhātuto paccavekkkhati. Atthi imasmiṃ kāye pathavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātūti. Seyyathāpi bhikkhave ekho khoghātako vā khoghātakaṃ devāpi vā gāvaṃ vadhitvā cātumahāpathe vilāso vibhajitvā nisinno atha. Evameva kho bhikkhave bhikkhu imameva kāyaṃ yathāṭhitaṃ yathāpaṇihitaṃ dhātuto paccavekkhati. Atthi imasmiṃ kāye pathavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātūti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo divā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti yāvadeva ñāṇamatthāya paṭissatimatthāya anissito ca viharati na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati dhātumanasikārapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Idaṃ me puññaṃ sabbaññutañāṇassa paccayo hotu. Idaṃ me puññaṃ sabbaññutañāṇassa paccayo hotu. Idaṃ me puññaṃ sabbaññutañāṇassa paccayo hotu. Imaṃ me puññabhāgaṃ sabbasattānaṃ bhājema. Imaṃ me puññabhāgaṃ sabbasattānaṃ bhājema. Imaṃ me puññabhāgaṃ sabbasattānaṃ bhājema. ရကြားသမျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ ရကြားသမျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ ရကြားသမျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဘုရား။ သာဓုပါဘုရား။ သာဓုပါဘုရား။